Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu sidadaun hotu, liuliu foin-sa'e sira atu kuda ai-kameli. Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu sidadaun sira atu investe ai-kameli iha rai-laran, hodi investe ba jerasaun foun. Xefe Estadu hato'o ida-ne'e bainhira partisipa serimónia abertura Loron Nasionál Sándalu, organiza husi Ministériu Agrikultura no Peskas no Prezidensiál Repúblika iha Jardim dos Heróis, Metinaro, Dili, sesta-feira, loron 13, fulan Janeiru, tinan 2023. Joven sira, imi-nian. Tanba imi, ai-kameli ne'e la'ós hanesan hudi ai-dila o kuda ohin, fulan neen bele ai-fuan. Ai-kameli ne'e, mais 20 anos, ne'e? Ministériu Agrikultura. 15 anos, 20, 30 anos, ne'e? Portantu, ita investe ba futuru, investe ba jerasaun futuru. Aman ba nasaun ne'e apelu ba komunidade sira, kuidadu animál sira, labele husik iha públiku, hodi estraga ambiente. Primeiru, apelu ba komunidade, ba joven, pai, mãe sira. Haree imi-nia fahi, imi-nia bibi, imi-nia karau, labele sobu. Ai sira be ita halo kampaña iha Timor-Leste tomak, loron ohin de'it. Piór liu, piór liu, kontra be reflorestamentu, kampaña, mak animál sira. Tanba na'in sira la tau iha luhan. Tanba sá mak la tau iha luhan, tanba na'in sira baruk, atu primeiru tau iha luhan, halo lutu. Depois bá buka du'ut, hahán, bee ba animál. Entaun, di'ak liu husik de'it liu. Ai-oan ne'ebé prepara husi Ministériu Agrikultura i Peskas no Prezidensiál Repúblika, kuda iha Jardim dos Heróis Metinaro, hamutuk 200. Hafoin serimónia kuda ai-oan, Prezidente Repúblika José Ramos Horta vizita nia mamane rate hodi reza no tau ai-funan. Aleinde ne'e, vizita mós proklamadór RDTL, Francisco Xavier do Amaral nia rate, no saudozu sira seluk. Reportajen Selfiana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.